Wojciech Drewka, witam serdecznie. Rozmawiamy dziś z panem Ryszardem Duszyńskim, przewodniczącym Rady Miejskiej w Kartuzach. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy Rada Miejska ma już pomysł na to, jak rozwiązać problem z zagospodarowaniem targowiska i tym samym rozwiązać konflikt z kupcami? Powiem otwarcie, na dzień dzisiejszy nie ma takiego pomysłu, z tym, że chciałbym wrócić do 2006 roku, wtedy, kiedy podejmowaliśmy decyzję o zagospodarowaniu tej części miasta z przeznaczeniem na targowisko miejskie. I myślę, wcześniej czy później narodzi się inicjatywa, która spowoduje, że w tym miejscu powstanie targowisko miejskie. Czy to będzie inicjatywa pani burmistrz, czy to będzie inicjatywa radnych, czy klubu radnych, to czas okaże. Ale ta sprawa wywołała wiele emocji. Czy pana zdaniem gdzieś ktoś popełnił błąd w związku z tymi przekształceniami, z tym przekazaniem gruntu i tak dalej? Gdzie tutaj się pojawił błąd w takim razie? Na pewno dlatego, że została uchwała wycofana przez Radę, świadomie. Oczywiście teraz już wiemy, że nie popełniliśmy żadnego błędu, wycofując tę uchwałę, czyli opinia prawna jest pozytywna. Wojewoda jej nie uchylił. Gdzie został popełniony błąd? Myślę, że nie były domówione pewne sprawy, które wyszły w trakcie od 28 września, kiedy podejmowaliśmy uchwałę. Powstał błąd, dlatego że radni zdecydowali się na wycofanie tej uchwały w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że mamy jeszcze wybudować targowisko, dlatego, że była mowa o 3 działkach, a nie o jednej działce, bo przecież my w tej uchwale żeśmy wyrazili zgodę na dzierżawę jednej działki, numer 50 w obrębie 9, a nie pozostałych działkach pod parking i jeszcze tej małej działeczki, która by była tam poszerzała pewne te... No tak, ale kupcy się powołują na rozmowy, w których podobno też brali radni i mówią, że radni mieli świadomość tego, że jakby plan zagospodarowania tego terenu obejmuje i tą działkę pod targowisko i parking. I oni mają pretensje właśnie z tego powodu, że to teraz jakby nie zostało uwzględnione, że tak powiem, przez radnych. Panie redaktorze, tu muszę być normalnie odpowiedzieć brutalnie, to znaczy radni nie wszystko wiedzieli. Jest to brutalne, co w tej chwili mówię, ale faktem jest, dlatego że nie było mowy, dopiero na jednym ze spotkań dowiedzieliśmy to się z ust stowarzyszenia, że gmina wybuduje parking. I to był taki moment przełomowy. I wtedy zaczęliśmy się zastanawiać, no jak to? Przecież nie była mowa o parkingu, tylko jeżeli chodzi o teren działki numer 50, to trzeba budować zgodnie z prawem budowlanym, wybudować targowisko, do tego miejsca parkingowe i tak dalej, i tak dalej. No potem zaczęły wracać, już mówiąc chronologicznie, zaczęły wracać takie rozmowy odnośnie do handlu z ręki, o handlu dla rolników i tak dalej, i tak dalej. No i to była decydująca w zasadzie rzecz, że radni po prostu tą uchwałę wycofali. Chciałem zapytać o to, czy takim momentem przełomowym dla radnych było to wystąpienie pana Gołyńskiego, który na jednej sesji przedstawił listę członków stowarzyszenia, ujawniając, że no, w tej grupie nie wszyscy są z tego targowiska. Czy to jakby pana zdaniem miało duże znaczenie przy podejmowaniu późniejszej tej decyzji o uchyleniu tej dzierżawy dla kupców? No nie chciałbym tutaj po prostu jakiegoś fapa popełnić, ale myślę, że radny, obojętnie czy to jest pan Gołyński, czy każdy inny radny, jest jednym z rajców, którzy powiedzmy mają dbać o to, żeby powiedzmy miasto wydawało pieniądze po prostu prawidłowo. Ale myślę, że to nie był przełomowy moment, bo wcześniej ja oczywiście jako przewodniczący zażądałem od stowarzyszenia, żeby przedstawili mi skład zarządu, bo to było dla mnie istotne, i statut. Zapoznałem się z tym składem zarządu i ze statutem. Oczywiście te wszystkie sprawy przekazałem na komisjach, na wszystkich komisjach wtedy brałem udział przed sesją. Moje pytanie w stosunku do pana Czapieskiego było, ilu jest handlujących z tych stałych z targowiska po prostu w tym nowym stowarzyszeniu. Bo mnie nie interesowało, że tam się znajdują jakieś osoby, które nie są, no bo wiadomo, że stowarzyszenie mogą zakładać osoby w ogóle niezwiązane z handlem, no bo z tym, że prawo wymaga, że musi być minimum 15, żeby założyć stowarzyszenie, to wszyscy o tym przecież wiemy. Z tym, że odpowiedź była, że w stowarzyszeniu jest 19 osób
Jest 6 lub 7 jest z tego poprzedniego targowiska. Ja jako stały mieszkaniec swego czasu Kartus, znam to targowisko już od dawna. Muszę powiedzieć, że z tego tak wywnioskowałem, że jest około 70 kilku osób tych targujących poza stowarzyszeniem. To pierwszy taki był moment, że mieli przyjąć wszystkich do stowarzyszenia chętnych. Tych spotkań wtedy i z zarządem stowarzyszenia, i z kupcami spoza stowarzyszenia było multum. Było kilkanaście chyba w sumie, gdybyśmy tak wszystkie wzięli pod uwagę. Ja kieruję się, powiedzmy, tym, że jeżeli pisze do mnie 47 handlujących, a są poza stowarzyszeniem i widzą zagrożenie, na ten temat muszę zwrócić uwagę i przekazać to odpowiednim komisjom. Komisje wyciągnęły wnioski, badały sprawę od podszewki, to znaczy, czy są zgodne z planem, plan zagospodarowania, wiadomo, opiewa, że muszą być miejsca parkingowe, ile będzie stołów do handlowania z ręki, ile będzie dla samochodów i tak dalej. Były przedstawiane różne koncepcje zagospodarowania tego miejsca. My żeśmy zażądali na jednej z komisji, żeby były wstępne uzgodnienia koncepcji ze starostwem. I dlatego między innymi stowarzyszenie się wypowiadało, że około 7 czy 8 koncepcji przedstawiało radnym. Nie wiem, czy to było kilka, czy nawet jeżeli by było ich kilkanaście, a wcześniej to, co przyjęli, że mają to wstępnie uzgodnić z panią Kurek ze starostwa, czyli z Wydziałem Budownictwa, żeby to było zgodne z planem zagospodarowania, takiego nic nie nastąpiło. Wynika to z tego harmonogramu, który był załącznikiem do uchwały. I myślę, że to był taki moment, że nie wszystko zostało dopowiedziane. Parking, ilość handlujących i tego. Z tym, że to, co mówił pan Gołyński, nie chciałbym na ten temat się przed kamerami, bo wiemy, że stowarzyszenie pozwało go do sądu i nie chciałbym dzisiaj na ten temat zabierać głosu. Kupcy mówią, że radni w pewnym momencie za bardzo ingerowali w to wszystko, powodując, że tak powiem, że ta inwestycja stała się wręcz nierealna do zrealizowania, prawda? Zarzucają państwo nawet, że blokowaliście to wszystko, że to po prostu podkładaliście im kłody pod nogi. Jak pan się Panie redaktorze, zupełnie teraz mówię i to mówię odważnie. I z chwilą podpisania uchwały, czyli z chwilą uprawomocnienia się uchwały, pani burmistrz mogła podpisać umowę ze stowarzyszeniem. Tego nie zrobiła. Oczywiście wiemy, że kupcy tam się u pana między innymi się wypowiadali, że, bo my żeśmy ingerowali w umowę. No niestety doradzaliśmy, bo jesteśmy, powiedzmy, radą, doradzaliśmy, że prawnie pewne zapisy muszą być zapisane również w umowie. Z tym, że ja osobiście mówiłem, że pani burmistrz w każdej chwili może podpisać tą umowę. Dlaczego ale to się dobrze, nie stało? Dopowiem. Dobrze, że się stało, że ta umowa nie została podpisana, bo by były większe perypetie. Myślę, że by były, nie wiadomo jeszcze, czy tej uchwały nie uchyliłby wojewoda, dlatego że zawarte tam było, że 1 grosz od metra kwadratowego, a wiemy, że mamy uchwałę, że najniższa stawka umowy dzierżawy jest 92 grosze. Więc nie wiem, nie jestem prawnikiem, jak to się ma do rzeczywistości, ale dla mnie jest to sprzeczność. Rozumiem. Jak w tej chwili wygląda współpraca pomiędzy Radą Miejską a burmistrzem? To znaczy, Mówi się i czyta się o konflikcie, o tym, że państwo się nie dogadujecie. Jak to wygląda? Ja nie ukrywam, że odpowiem wprost. Ja na pytanie jednego z dziennikarzy z czasopism kartuskich, czy jest konflikt między burmistrzem a przewodniczącym, powiedziałem wyraźnie, że ja ze swej strony nie widzę żadnego konfliktu. Do tej pory współpraca się układała prawidłowo. Rada niestety w obowiązku ma zatwierdzenie budżetu, udzielenie absolutorium, jednocześnie
podpisywania, to znaczy wprowadzania uchwał. A chciałem też zapytać, bo Pan mówi też o tym, że mieszkańcy się do Pana zwracają i to rzeczywiście słychać ostatnio, że dużo Pan otrzymuje korespondencji i różnego rodzaju próśb o jakieś interwencje czy pomoc wręcz. Widzi Pan taką tendencję, że ludzie zaczynają dostrzegać rolę Rady Miejskiej czy przewodniczącego Rady Miejskiej w tym, co się dzieje i szukają tam pomocy jakiejś? Dobrze, że jest takie zainteresowanie, bo szczerze mówiąc Rada Miejska jest do uchwalania uchwał, a pani burmistrz jako wykonawca jest do wykonywania tych uchwał. I to jest nic złego, jeżeli piszą do mnie ludzie. Uważam, że tutaj nie można się obrażać. Ja powiedziałem swego czasu nawet dość dobitny. Jeżeli trzeba będzie, spotykam się z każdym, nawet z diabłem. A jeżeli pisze do mnie 47 osób niezadowolonych, no ja muszę zareagować jako radny, no bo reprezentuję w pewnym sensie tą grupę. Dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję bardzo za uwagę.